Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ geh lo awˬ hk'e, November ha pa 4 nyi, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ gaˬ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ le teˇ suhˉ le hk'e le, awˉ lawˉ peu teˇ taw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-a le. Nyiˇ taw teˇ taw htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh g'aw leh, teˇ geh k'awꞈ na shaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˉ lawˉ chi ngaˬ hui November ha pa k'o le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'e, awˬ lawn nyiˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh awˬ hk'e ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ te ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hk'e htoꞈ ma le, Thanksgiving le, G'uiˬsha ve bon g'a caˇ ve awˬ suhˉ awˬ nu, awˬ suhˍ awˬ nu, awˬ suhˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ aꞈ ve le. Nehˉ hui laˇ awˬ yaˇ k'o caˬ suhˉ caˇ ve bon chiˇ mvuh ve te ve hk'e le ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ le Thanksgiving k'oˆ ve te ve yoˬ le. Chi la tuˬ ve awˬ leh teˇ suhˉ, awˬ leh teˇ suhˉ suhˉ peuˬ 4 nyi htaˇ cawˇ-a ve yoˬ le. Awˬ nyi awˬ hk'aˬ teˇ nyi cawˇ naˍ maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ oˇ ve Thanksgiving awˬ lawn hk'awꞈ nawˉ chaw teˇ suhˉ htaˇ k'oˆ maˍ laˇ le. Ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo te ve awˬ lawn hk'e k'o, G'uiˬsha ve nehˉ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ suhˍ awˬ nu g'a caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh bon yehˬ lo yuˬ laˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ maˇ heh ngeuˇ mui taˍ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˬ leh awˬ teˇ geh hpoˆ leh bon chiˇ mvuh leh hti caˇ hti dawˬ ve te ve G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui leh awˬ hk'e le teˇ geh bon suhˉ hkanˍ yuˬ ve bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ te ve le. Nehˉ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ g'uiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ oˇ hk'e te ve hk'e k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o ngaˬ hui November ha pa htaˇ ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve bon yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ te le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a suhˉ nyi te ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a suhˉ nyi shehˆ suhˉ teˇ suhˉ htaˇ te ve hehˉ le. Teˇ kaꞈ bon yehˬ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ te ve maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui geh awˬ k'o November ha pa gaˬ k'o awˬ hk'e leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ le maˇ ve aꞈ pa taw leh teˇ shehˆ ceh tiˉ te maˇ peuˬ le. November ha pa taˍ loꞈ e a k'o, awˬ hpawˇ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve k'o awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca teˇ ca liꞈ hkawˇ k'a tcuh ve te ve yoˬ le. Teˇ yehˬ teˇ k'a, teˇ yehˬ teˇ k'a liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve chaw k'o kaꞈ teˇ yehˬ teˇ k'a liꞈ hkawˇ k'a tcuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui tcuh hk'awꞈ ngaˬ hui geh awˬ liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ tcuh k'oˆ mawˬ le. Oˇ ve suhˉ nyi, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a suhˉ nyi shehˆ suhˉ teˇ suhˉ te tuˬ ve le. Ngaˬ hui geh awˬ teˇ pawˆ tiˉ Thanksgiving bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ le ngaˬ hui te leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ ve kaꞈ te tuˬ k'oˆ mawˬ le. Chaw ngaˬ hui ve yaˇ chaw ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw hk'e k'o ngaˬ hui teˇ yehˬ ve awˬ tsuhˇ teˇ moꞈ hk'oˆ te laˇ leh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve naˉ neˬ le bon lawˬ peuˬ k'o teˇ geh caˇ ve oˇ ve htaꞈ te tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ hui geh awˬ hk'e teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ te ve tuˉ maˇ shuˍ daꞈ naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve awˬ moˍ k'o awˬ hk'e chi ve awˬ lawn lonˉ nyiˇ ceuˬ htaꞈ te ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn awˉ lawˉ peu liꞈ hpu ehˉ teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw leh na shaˍ le. Ngaˬ hui Yawˇsuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 15, 15 htaꞈ taˍ 24 le ka naˉ ehˉ, yaꞈ sheh ma ve liꞈ hpu, Laˇ huˍ liꞈ hpu te leh le nyiˇ maˬ te leh g'aw leh leuˉ leh na g'a leh le. 15, 14 htaꞈ taˍ g'a le. Yawˇsuˆ yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh awˬ yawˇ tawˇ shaˍ piˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. 14 htaꞈ taˍ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ. Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui jaw ve awˬ kaˍ awˬ nu g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ leuˇ baˬ taˉ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui-oˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui gaˇ ve k'o, g'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve yaꞈ nyi leuˆ yuˬ-oˬ. Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw nawꞈ puˍ nawꞈ pi teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui jaw ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ maˇ heˆ k'o, chi beuꞈ nawˬ hui chehˇ taˍ ve Aˍmawˇriˆ chaw hui ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Chi ve Liꞈ hpu taw ehˉ chi awˬ leh meuˇ ve teˇ taw chi awˬ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. ငါနှင့်ငါ့အိမ်သားဖြစ်လျှင် ထာဝရဘုရားကိုသာ ဝတ်ပြုမည် k'oˆ ve le. Maˍ hkawˇ k'o, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ k'oˆ ve Yawˇshuˆ ve yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ le Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw k'aˉ lo kuˬ tawˆ la htaˇ le chi Moˉseˍ awˬ hoˉ te leh laˬ htaˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ oˇ ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve mvuhˇmiˬ aꞈ ngaˬ hui ca bawˆ-e yoˬ k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw jaˆ 12 g'aˇ htaꞈ hpehˇ peu leh awˬ hk'e, 10 g'aˇ chaw maˇ hpehꞈ g'a taˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ca bawˆ-e tuˬ ve chaw chi awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ uiˍ jaˇ, ngaˬ hui g'aˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ chaw hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui paˉ awˬ chehˇ ve aꞈ pa taw leh ca bawˆ-e k'o ngaˬ hui g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e te leh G'uiˬsha chi Moˉseˍ suh peuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ Yawˇshuˆ ceh, Yawˇshuˆ htaꞈ leuˆ ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ na leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ lo awˬ hk'e leh le chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ paw ve chaw teˇ g'uiˬ maˇ g'a loꞈ-e, yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ ceh paw ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a loꞈ-e ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ na yuˬ ve aꞈ pa taw leh yawˇ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ ve yoˬ le. Chi ve hk'e k'o, Yawˇshuˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ uˉ peunˍ suhˍ k'ai sheh k'ai leh yawˇ hui chehˇ kuiˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ shaˍ piˇ taˉ ve yoˬ le. Awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, nawˬ hui awˬ puˍ awˬ pi co-e oˉ k'oˍ pui jaw-a ve shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ oˉ k'oˍ pui-a laˇ, maˇ heˆ leh Aˍmawˇriˆ chaw hui ve g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui leh ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ hawˉ k'awꞈ g'awˬ k'ai-a k'o nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw hpaw hk'oˆ-e te leh gaˬ la ve yaˇ chaw cheˇ chaw maˇ miˇ chaw chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le yoˬ. Naˉ neˬ le nehˇ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ paˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ kaꞈ gaˬ tuˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'oˆ le chaw mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ, G'uiˬsha bon yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ meh ceh hkanˍ yuˬ-a ve bon yehˬ kaꞈ laˬ gaˇ la maˇ laˬ gaˇ maˇ la le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ leh awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ heuˆ gaˇ k'o heuˆ, baˬ gaˇ k'o baˬ. Oˇ hk'e te ve le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ ca. Hk'e k'o bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ ha tuˬ cawˬ jaˇ le. Hk'e te leh chaw teˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ la ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ ve chi yaˇ miˇ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ngaˬ geh phone shehˆ laˇ leh k'oˆ laˇ ve le, Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw chi teˇ hkui laꞈ k'awꞈ maˇ k'oˆ toˇ toˇ-e te-a leh heuˆ chehˇ-a ve teˇ g'aˇ cawˬ law. Oˇ ve yaˇ miˇ haˉ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ le, yaˇ awˬ maˉ kaꞈ g'a-oˬ ve k'oˆ ma le, yaˇ miˇ ma oˇ ve chaw awˬ maˉ kaꞈ g'a-oˬ ve a shaꞈ 50 hk'awꞈ hk'e tuˉ gaˬ-oˬ ve heˉ le ngaˬ. Yawˇ awˬ hpawˇ baˬ-e leh oˇ teˇ hkui yawˇ geh teˇ geh chehˇ a ve oˇ ve hpaˇ tuˉ awˬ miˇ ma suh ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ceˇ caˬ awˬ moˍ aꞈ kuˬ leh awˬ bon lawˬ ve kaꞈ maˇ te. Naˉ ne le chaw mawˇ hpehꞈ, chaw mawˇ k'oˆ kaꞈ le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ kaꞈ, neˇ hui Hkriꞈ yaˇ ceˇ caˬ awˬ moˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ, chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ cawˬ ve le. Nawˬ hui hk'aˆ hk'aw hk'aw k'o, hk'aˆ hk'aw meuˉ g'a ve naˉ ne le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te a ve nawˬ leh awˬ miˇ ma shu, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ kaꞈ, shu hk'aˆ awˬ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ nawˬ ca suh laˇ k'o, awˬ pa awˬ e hk'aˆ sheh awˬ lawn g'a kaˇ piˇ ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ, ngaˬ yaˇ paˍ chi shu yaˇ miˇ aꞈ suh laˇ law k'oˆ leh, awˬ liˇ ca htiˆ keu leh awˬ hk'e hk'aˆ sheh teˇ g'uiˬ awˬ hoˉ naˍ teˇ g'uiˬ awˬ lawn g'a kaˇ piˇ ve oˇ hk'e le naˉ ne le. Hk'e k'o, neˇ hui bon yaˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve bon yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ leh chaw mawˇ hpehꞈ leh, chaw mawˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, hpaw caˇ miˇ caˇ heuˆ daꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ heuˆ daꞈ k'o kaꞈ teˇ geh maˇ chehˇ sheˍ htaˇ, ceˇ caˬ saˍ laꞈ leh awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ kuˬ leh bon g'a lawˬ, bon lawˬ ve naˉ ne le, bon lawˬ piˇ leh yehˬ k'a hpehꞈ la ve, hpaw caˇ miˇ caˇ heuˆ daꞈ kaꞈ le nawˬ hui bon yehˬ lo laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ gaˇ kaꞈ, ceˇ caˬ saˍ laꞈ leh awˬ hoˉ naˍ teˇ g'aˇ kuˬ leh awˬ bon lawˬ tsuhˇ aꞈ htaˇ teˇ geh chehˇ ve naˉ ne le oˇ hk'e te ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˉ nyi htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ maˇ suhˍ ve aꞈ pa taw leh yawˇ aꞈ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo mui hk'awˇ mui ve laiˉ ceuˬ ve kanˉ htaꞈ tcuh ve naˉ ne le ngaˬ hui kaꞈ maˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ ve chi yawˇ suhˍ leh k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ jehˬ daꞈ tuˬ ve naˉ ne le hk'e teˇ hkui teˇ yanˇ laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ sheˍ k'o, bon lawˬ tsuhˇ aꞈ ve maˇ te sheˍ ceh k'o, yawˇ aꞈ ceˇ caˬ ve kanˉ g'a jehˇ piˇ a ve le. Neˇ hui bon hpawˇ suhˉ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o hk'e leh teˇ hkui teˇ hpaˍ ceˇ caˬ awˬ moˍ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ maˇ suhˍ k'o kaꞈ le, nawˬ hui na yuˬ leh awˬ g'aꞈ te tuˬ loˍ ve mehˍ le. A yehˇ uiˍ jaˇ ve hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma te k'oˆ k'o chi ve chaw neˇ hui ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw ceˇ caˬ saˍ laꞈ leh awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ suhˍ kaꞈ le maˇ suhˍ paweh te leh maˇ kaˇ paweh te leh nawˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te a ve naˉ ne le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve naˉ ne le. Yawˇ kaꞈ bon yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ, awˬ hpawˇ baˬ k'oˆ kaꞈ, chi teˇ hkui yawˇ geh chehˇ ve hawˉ hk'aˆ leh chi awˬ hk'e leh le laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ toˆ e teˇ geh chehˇ a ve aꞈ pa taw leh living together naˉ ne le. Chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ hui chehˇ gaˇ k'o chehˇ, baˬ gaˇ k'o baˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha suhˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te maˇ hpehꞈ le hk'e k'o, yawˇ aꞈ ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw tcuh piˇ a ve kanˉ teˇ g'aˇ teˇ hkui jehˇ a sheˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui jehˬ daꞈ tuˬ ve suhˉ nyi k'o hk'e leh, hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo jehˬ daꞈ leh yawˇ awˬ to aꞈ kaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hpaw caˇ miˇ caˇ heuˆ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Nawˬ laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ toˆ e te leh teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ tehˬ leh teˇ geh chehˇ a k'o kaꞈ ceˇ caˬ saˍ laꞈ leh awˬ hoˉ naˍ teˇ g'aˇ hto piˇ leh bon lawˬ tsuhˇ aꞈ piˇ ve oˇ hk'e te leh awˬ hk'e oˇ hk'e te piˇ htaˇ chehˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, ceˇ caˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw teˇ hpaˍ k'o, bon yaˇ hpehꞈ kaꞈ shu ve yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve a viˉ ma oˇ ve chaw yaˇ chaw le yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu suhˍ teˇ awˬ te leh pa laˬ ve k'oˆ ma hk'e k'o, yawˇ hui bon awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ naˍ maˇ suhˍ le yawˇ chehˇ aˉ kuiˬ ve chaw hk'e, hk'e te leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ suhˍ leh hehˉ aw k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ aꞈ, yawˇ aꞈ venˇbaˆ taˍ ve tuˉ k'o maˇ heˆ maˇ suhˍ leh awˬ hk'e chi hk'e te ve hehˉ aw hk'e k'o, yawˇ aꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw yawˇ aꞈ kaꞈ hkawꞈ ha pa kanˉ maˇ, chi ceˇ caˬ caˉ daꞈ leh kanˉ maˇ tcuh tuˬ ve naˉ ne le mui hk'aw mui ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ aˬ htoꞈ ma te ve maˇ k'oˆ, bon kanˉ suhˉ kanˉ awˬ hk'aw teˇ hkui yuˬ jehˇ aꞈ teˇ hkui jehˇ aꞈ piˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ peuˬ k'o maˇ heˆ kaꞈ bon lawˬ tsuhˇ aꞈ leh heuˆ daꞈ peuˬ k'o tuˉ k'awꞈ tcuh piˇ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hoˍ hpaˇ choˆ hk'aw kaꞈ oˇ hk'e te tuˬ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ venˇbaˆ te yaꞈ k'o, yawˇ hui htaꞈ hkawꞈ ha pa yuˬ jehˇ a piˇ leh tawˇ pa haˉ te-o tzuhˬ dawˬ leh awˬ hk'e le laiˉ ceuˬ ca g'awˆ caˇ leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ oˇ hk'e te puiˉ k'o hk'e leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve awˬ moˍ hk'aw te kuiˬ te jaw ve k'o, yawˇ aꞈ tcuh chehˇ a ve aˉ yaˇ htaꞈ yuˬ jehˇ piˇ ve le hkawꞈ ha pa laˇ. Yawˇ aꞈ jehˇ tcuh leh yawˇ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'e daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o hk'e leh yawˇ aꞈ aˉ yaˇ k'awꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, teˇ hpaˍ oˇ hk'e te ve hk'e k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e yaꞈ kuiˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'oˆ ve second chance k'oˆ ve a hkaw aꞈ piˇ a ve le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve G'uiˬsha chi a hkaw aꞈ piˇ a laˇ ve aꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui hpu cawˬ paˍ teˇ g'uiˬ venˇbaˆ te yaꞈ ve k'o, nawˬ hui maˇ suhˍ pawehˇ maˇ kaˇ pawehˇ oˇ hk'e taˇ te. Oˇ hk'e te k'o nawˬ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo le, aˆ miˬ gaˬ laˬ k'oˆ ve le, G'uiˬsha hkui ve awˬ ceuˬ hkui ve aꞈ seˆ maˇ heˆ le. Awˬ bon awˬ suhˉ g'a keunˍ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve aꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e te teˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ teˇ maˬ cawˬ sheˍ le peuˬ la htaˇ ngaˬ hui chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la leh, yaˇ chaw ceˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paˍ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ awˬ miˇ ma chi le chaw haˉ maˇ k'oˆ maˬ, chaw haˉ maˇ ve oˇ ve chi awˬ tehˬ saˍ laꞈ oˇ ve aꞈ tuˉ k'o kanˉ yuˬ jehˇ piˇ ve yoˬ le. Yawˇ maˇ te yaꞈ kaꞈ le, yawˇ awˬ miˇ ma te yaꞈ ve aꞈ pa taw leh, hk'e te leh oˇ htaˇ chi ngaˬ hui ngaˬ kaꞈ ca taˍ gaˬ la ve aꞈ pa taw leh ceˇ caˬ awˬ hk'aw awˬ hoˉ awˬ naˬ, chi yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ ve maˇ te sheˍ le, teꞈ tsuhˇ maˇ te ve aꞈ, maˇ te sheˍ. Yawˇ hui yaˇ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ uˉ peunˍ suhˍ k'ai sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve gaˬ la geh sheˍ le naˉ ne le. Awˬ tehˬ k'o, teˇ cawˬ saˍ laꞈ ma oˇ ve oˇ hk'e te yawˇ hui baˬ daꞈ e ve yoˬ le. Baˬ daꞈ e kaꞈ, baˬ daꞈ e ve le saˍ laꞈ oˇ teˇ ca baˬ daꞈ e ve hk'e te leh, teˇ cawˬ saˍ laꞈ awˬ miˇ ma oˇ ve oˇ hk'e te yaꞈ kaꞈ le saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ k'ai leh bon tuˉ lawˬ piˇ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ceˇ caˬ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ la leh aˍ baˆ hpeꞈ ve k'oˆ ve le, neˇ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve aꞈ maˇ te tcuh k'oˆ ma le. Maˇ te tcuh te ve kaꞈ maˇ mawˬ. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ ceˇ caˬ saˍ laꞈ ma oˇ ve awˬ laˬ leh saˍ laꞈ tuˉ k'o maˇ heuˆ naˉ ne le, liꞈ hkawˇ teˇ g'uiˬ k'a ve aˬ htoꞈ ma teˇ g'uiˬ ca te ve oˇ hk'e te ve kaꞈ, oˇ hk'e ca te la kaꞈ meh, ceˇ caˬ awˬ kaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ ma le. Hk'e te leh oˇ ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, ceˇ caˬ saˍ laꞈ ma oˇ ve hpaoˆ pyaˍ ve k'o naˉ ne le, chaw yeˇ hpaoˆ pyaˍ ve oˇ ve chaw haˉ maˇ ve oˇ ve aꞈ ceˇ caˬ chi awˬ hk'e leh a yeˇ maˇ yuˬ, saˍ laꞈ a ceh hkawꞈ ha pa jehˇ tcuh ve oˇ hk'e ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ceˇ caˬ saˍ laꞈ ma te yaꞈ ve law le, venˇbaˆ te yaꞈ ve k'o yawˇ aꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tcuh tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ oˇ hk'e maˇ te tcuh ve aꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw le, ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, chaw awˬ miˇ ma i heuˆ ve le, oˇ kaˇ te kuiˬ awˬ kaˇ laˇ ma maˆ ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e leh le Micronesia k'oˆ ve chaw aꞈ, yaˇ chaw paˍ ehˉ oˇ teˇ g'aˇ k'o awˬ miˇ ma kaꞈ cawˬ, yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ yaˇ miˇ haˉ maˇ leh oˇ ve maˇ heuˆ k'ai sheˍ ve le. Ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e hpehꞈ la ve law mehˍ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, nawˬ hui ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw teˇ g'aˇ oˇ hk'e te yaꞈ a laˇ k'o le, ceˇ caˬ saˍ laꞈ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ piˇ, yaˇ miˇ oˇ ve teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve yehˬ shehˍ ma oˇ ve aꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ, မေတ္တာနဲ့ ဆွဲခေါ်ပေးဖို့ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, oˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma oˇ ve aꞈ na g'a tuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ leh, chi hk'e maˇ te hpehꞈ k'oˆ leh k'oˆ maˍ leh awˬ hk'e bon lawˬ leh yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la tuˬ, ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve le. Nawˬ hui leh teˇ pawˆ k'oˆ maˍ piˇ, nyiˇ pawˆ k'oˆ maˍ piˇ, shehˆ pawˆ k'oˆ maˍ piˇ leh maˇ na k'o, ceˇ caˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh yuˬ tawˆ hpehꞈ ve le. Nawˬ hui ceˇ caˬ awˬ moˍ oˇ hk'e te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'o tuˬ, ceˇ caˬ awˬ yanˇ hk'e le g'a, ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw k'awꞈ shawˍ piˇ hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e maˇ te law k'o le, ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw chi aˆ miˬ gaˬ la teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ oˇ hk'e k'ai ve law mehˍ le. Ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw hk'a shuˍ ehˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ la ve law. Awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ toˆ e te leh heuˆ daꞈ ve laˇ, haˉ chaw te ve laˇ, oˇ hk'e ca cawˬ puiˉ k'o, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ oˇ hk'e k'ai la ve law le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve maˇ cawˬ naˉ ne le. Hk'e k'o, te yaꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ, G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ ve loˍ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw hpehꞈ la peuˬ ve ပြဿနာ teˇ g'uiˬ teˇ ceuˬ le teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ la puiˉ k'o kaꞈ, ngaˬ hui aꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve oˇ hk'e ve nyi ma maˇ g'a shawˍ piˇ le. Aˬ htoꞈ ma te k'o, ceˇ caˬ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw neˇ hui မိသားစု yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hpehꞈ a laˇ k'o kaꞈ, ceˇ caˬ awˬ moˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'o kaꞈ, ceˇ caˬ awˬ moˍ awˬ meh luˬ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'o kaꞈ, ceˇ caˬ awˬ moˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve aꞈ pa taw leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ g'uiˬ hpaˆ daꞈ e ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ leh ceˇ caˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ k'ai taweh ve hpeꞈ sheˇ ve g'aˇ nuˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e ve aꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hkawˇ tcuhˉ tcuhˉ cawˇ cawˇ ca kaˇ laˇ ve laiˉ ceuˬ chi hk'e teˇ g'aˇ ca hpehꞈ tawˆ la laˇ k'o kaꞈ, laꞈ haˉ hkui tcuhˉ teh bon lawˬ le, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ piˇ leh yawˇ ve nyi ma pa la tuˬ aꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˉ lawˉ peuˬ yaꞈ sheh Yawˇshuˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ naˍ baꞈ te tehꞈ nawˬ ve ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw le, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ te teh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, teˇ ceuˬ le le yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ biˇ la ve le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˍ sha ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ cheuˬ ve le, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve, hpu maˇ hpu caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve, heh ngeuˇ mui caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve, oˇ hk'e naˉ neˬ G'uiˬsha naˍ baꞈ te teh leh, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yawˇshuˆ hk'a shuˍ nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'uiˬ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw ceuˬ yehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ nawˬ taˇ yehˇ le. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le. Awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh le, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ a ve le, yawˇ hui htaꞈ gift naˉ neˬ le, G'uiˬsha suˆ ceˇ suˆ piˇ a ve chi awˬ hk'e leh maˇ shuˍ daꞈ le. Awˬ e aꞈ piˇ ve leh awˬ pa piˇ ve aꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e k'o, awˬ pa chi, awˬ pa yaw ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ biˇ la ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 27 awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e leh le chi, Yaˍkoˆ, awˬ pa Iˉcaˆ chi awˬ, yaˇ paˍ Iˉsawˇ leh yaˇ paˍ Yaˍkoˆ yaˇ cehˬ k'a nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Awˬ pa chi awˬ Iˉsawˇ htaꞈ haꞈ ve le. Iˉsawˇ chi awˬ shaˍ bawˆ paˍ hpehꞈ ve le. Shaˍ mehˍ mehˍ bawˆ caˍ piˇ ve naˉ neˬ le awˬ pa hk'e k'o, Yaˍkoˆ chi awˬ e geh awˬ chehˇ leh, le chi awˬ chawˇ awˬ te ve aˉ hk'aw kanˉ te ve awˬ hk'e nyi ma pfuhˇ ve naˉ neˬ le yawˇ chi. Hk'e te leh nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ jaw ve hk'a shuˍ hk'e k'o, chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'a shuˍ ehˍ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ uiˍ aꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ e aꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ maˇ k'oˆ, le nawˬ hui awˬ suhˉ awˬ ka pehˬ piˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh leuˉ leh piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw tuˉ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e hk'a shuˍ ehˍ haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yaˇ paˍ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ le chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh awˬ hk'e yaˇ teˇ g'aˇ haꞈ ve aꞈ pa taw leh maˇ hpehꞈ kuiˬ maˇ hpehꞈ cawˇ ve pa haˉ ပြဿနာ hpehꞈ la ve le. Oˇ ve aꞈ pa taw leh awˬ viˉ paˍ g'a cawˇ ve awˬ suhˉ awˬ ka awˬ nyi paˍ hiˉ yuˬ k'ai ve le. Yaˍkoˆ hiˉ yuˬ k'ai ve aꞈ g'a mawˬ ve hk'e k'o, awˬ viˉ paˍ awˬ nyi paˍ a caˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve maˇ cawˬ le. Caˇ paˍ hpehꞈ la ve chi kaꞈ awˬ pa awˬ e haꞈ daꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ haꞈ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve aꞈ pa taw leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa Iˉcaˆ chi awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Iˉsawˇ aꞈ awˬ bon awˬ suhˉ naꞈ piˇ ve, yawˇ hui awˬ pa naꞈ piˇ a ve hk'e le biˇ la ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ le Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ yaˇ paˍ 12 g'aˇ, 12 g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ yaˇ ve, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ le yawˇ yaˇ paˍ 12 g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh le, teˇ g'aˇ peu teˇ g'aˇ le awˬ suhˉ oˇ ve bon naꞈ piˇ ve, bon naꞈ piˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ le awˬ pa naꞈ piˇ aˉ ve hk'e le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, awˬ pa teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ yaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o k'oˆ jaw le, ngaˬ pa, ngaˬ nyi paˍ ngaˬ nyi paˍ Charlie chi awˬ hk'e leh le yawˇ laiˉ ceuˬ ca g'awˆ caˇ, oˇ hk'e te leh aˉ hk'aw ve mawˇ teˇ g'uiˬ yuˬ leh ca hk'aw haw e ve naˉ neˬ le yawˇ oˇ hk'e laiˉ ceuˬ ca g'awˆ caˇ ve a pa taw leh hk'e te leh ngaˬ tuˉ k'o awˬ hk'e leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la le hk'e kaꞈ ngaˬ viˉ ngaˬ nyi teˇ g'uiˬ k'oˆ maˍ laˇ ve le ngaˬ pa chaw yawˇ beuꞈ jaˇ leh ngaˬ nyi paˍ k'oˆ piˇ a ve law k'oˆ ma le. Nawˬ chaw hkawˇ kaꞈ maˇ na ve, teˇ nyi nawˬ suh kuiˬ kaꞈ ngaˬ maˇ laˬ, ngaˬ suh kuiˬ kaꞈ nawˬ taˇ laˬ, yaˇ kaꞈ maˇ shawˍ-oˬ k'oˆ leh ngaˬ pa chi beuꞈ jaˇ leh le ngaˬ nyi paˍ oˇ hk'e k'oˆ hkui piˇ a ve law k'o oˇ hk'e k'oˆ piˇ a leh le. Hk'e te leh ngaˬ nyi paˍ chi yawˇ laiˉ ceuˬ ca g'awˆ caˇ leh awˬ leh meuˇ aˉ hk'aw kaꞈ maˇ chehˇ hk'awꞈ k'ai le k'o, oˇ awˬ hk'aw hk'oˆ le chi kaˇ teˇ g'uiˬ maˇ gaˬ kuiˬ oˇ kaˬ lo saiˍ kehˍ tuˉ k'o gaˬ ve le hk'aw hk'oˆ yawˇ chaw teˇ g'aˇ, yawˇ chaw geh ca chehˇ leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le k'o yawˇ chi chi htaˇ kaꞈ taˍ leh le ngaˇ suhˍ hk'awꞈ iˉ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh suˉ liꞈ dawˬ puiˉ k'oˆ ma ngaˬ nyi paˍ oˇ ve chaw yawˇ maˇ tawˍ g'a law le suˉ dawˬ ve tzuhˬ dawˬ ve yaˇ maˆ dawˬ ve yaˇ fiˍ dawˬ ve te leh teˇ ceuˬ le le oˇ hk'e te leh awˬ leh meuˇ yawˇ ve hpeꞈ a laˇ k'o kaꞈ suhˍ tiˉ hpeꞈ tawˆ la ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ leh oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ chawˇ chi awˬ hk'e leh mawˇ meuˇ shaꞈ chehˇ ngaˬ nyi paˍ oˇ htaˇ k'o awˬ hk'e leh chi Laˇ hoꞈ piˍ tuˇ seˆ awˬ moˍ geh htaw la shaꞈ yaw g'a ve leh le ngaˬ nyi paˍ awˬ lawn kaˇ laˇ ve ceˇ nawˬ viˉ paˍ suh la yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ hkui chaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh nehˉ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ te toˇ k'o awˬ hk'e leh chi jeꞈ nehˆ k'oˆ leh hkui tcuhˉ k'o hk'a gaˬ yoˬ le k'ai maˇ gaˬ naˉ ngaˬ nyi paˍ oˇ teˇ g'aˇ k'o yawˇ miˇ ma yaˇ paw a ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh awˬ viˉ paˍ suh la yoˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ k'ai maˇ gaˬ ceˇ hk'e te leh a teˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le chi yawˇ ngaˬ viˉ paˍ, ngaˬ nyi paˍ tuˬ tuˬ ve awˬ pon hpu teˇ g'uiˬ le k'awˇ vuiˬ tuˬ ve laiˉ ceuˬ hpa vuiˬ tuˬ oˇ hk'e te leh awˬ hk'e hpa teˇ vuiˬ keu piˇ leh ca tuˬ e piˇ tuˬ ve awˬ pon saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'ai tcuh piˇ a ve naˉ ngaˬ pa kaꞈ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Naˉ neˬ le yawˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'ai toˇ la toˇ ve haꞈ jaˇ ve a pa taw leh le yawˇ ve awˬ suh kuˇ a kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ k'awꞈ la tuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ ve mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ ve a pa taw leh yawˇ ve awˬ suh kuˇ kaꞈ hk'aˆ hk'aw yuˬ k'awꞈ la maˇ g'a naˉ neˬ le oˇ hk'e te leh oˇ yawˇ chaw chehˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ oˇ kaˬ lo ceh tuˬ piˇ ve tehꞈ le g'a suhˍ ve hk'e k'o awˬ hk'e leh saˍ laꞈ oˇ ve gaˬ e leh le maˇ suh sheˍ law ceˇ hk'e te leh awˬ hk'e mehˆ naˉ mehˆ naˉ te leh, Charlie-oˬ, nawˬ te yaꞈ ve venˇbaˆ nawˬ pa nawˬ e kaꞈ nawˬ viˉ nawˬ nyi kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la ve yoˬ ceˇ. Nawˬ k'ai kuiˬ cawˬ k'o k'ai loˬ oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, hk'ehꞈ k'oˆ leh teˇ hk'e nyiˇ hk'e tcuh leh a shaꞈ lehˬ ve naˉ neˬ le oˇ hk'e g'a suhˍ ve yoˬ le. Chi ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma maˇ sha ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ nyi paˍ suh ve teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ pa awˬ kaꞈ maˇ chehˇ le. Yawˇ kaꞈ oˇ hk'e yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ tuˬ yawˇ suhˍ ve naˉ neˬ le awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ a yawˇ law naˉ leh le oˇ hk'e te leh yawˇ suh ve. Chi ve a nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ pa yawˇ beuꞈ jaˇ leh awˬ hk'e k'oˆ piˇ a ve yoˬ naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le chi ve a nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e tawˍ beuꞈ kaꞈ, a shu yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ maˇ daꞈ hkawˇ chi maˇ yaw cawˇ law le. G'uiˬsha geh awˬ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la tuˬ ve awˬ pon, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la tuˬ ve awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve law le. Chi ve a nyi leh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ lonˉ uˉ te ma awˬ htoˇ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve le, yawˇ awˬ yaˇ paˍ oˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ awˬ yaˇ paˍ leh chi awˬ hk'e leh, chi nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ jaw tuˬ le. Saˍ laꞈ g'oˍ eˍ htoˇ k'oˆ ve chi maˇ mvuhˇmiˬ awˬ a taˍ toˇ awˬ hkawˇ bon yaˇ liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ g'aˇ a taˍ toˇ laˇ shu liꞈ hkawˇ k'a a taˍ toˇ laˇ awˬ meh bvuhˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e awˬ meh G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ hpehꞈ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaˇ paˍ leh oˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e chi teˇ hkui tuˬ yawˇ kaꞈ teˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ-oˬ naˉ neˬ le nyi ma pa la leh, maˇ mvuhˇmiˬ ve a sho dawˬ liꞈ hkawˇ k'a ma teˇ g'aˇ awˬ maˇ heuˆ heuˆ teˇ geh chehˇ leh yaˇ kaꞈ cawˬ oˇ hk'e te leh, shu chaw teˇ hkui teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ ve a na ceˇ k'oˆ saˍ laꞈ lonˉ nawˬ meh nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ k'o maˍ sha jaˇ, bon kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ hpehꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ yaˇ paˍ leh oˇ teˇ g'aˇ meh chaw hkawˇ maˇ na liˇ k'oˆ hk'e k'oˆ ve ceˇ k'oˆ maˍ le. Saˍ lonˉ a hk'e te leh, saˍ lonˉ ve chaw hk'e k'oˆ ve ceˇ, Taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a ve, ngaˬ maˇ suh sheˍ htaˇ ngaˬ yaˇ paˍ oˇ ve lehˬ pa nyi ma pa la leh, nyi ma pa la leh chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ ve chaw hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yawˇ yaˇ paˍ daꞈ ve awˬ lawn, yawˇ yaˇ paˍ nyi ma pa la tuˬ ve awˬ lawn, chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn, awˬ pa hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ a ve a pa taw leh, 2013 hk'awꞈ htaˇ, chi ma mvuhˇmiˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ hpawnˬ daꞈ ve bon lawˬ ve ceˇ maˬ lo te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma pa la leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa la leh, chi le teˇ hkui teˇ cawˬ saˍ laꞈ te chehˇ-oˬ ve le yaꞈ goˍ ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e taw beuꞈ leh, hk'aˬ hk'e taw beuꞈ leh hk'aˬ hk'e taw nyi ma maˇ sha kuiˬ cawˬ kaꞈ le, a shu yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ bon hkawˇ bon naꞈ piˇ ve hkawˇ ceh yaw piˇ, nyi ma pa la tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ. Nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ le awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ e teˇ g'uiˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ha pa hpehꞈ ve a pa taw leh le awˬ e teˇ g'uiˬ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ hk'e leh, chi 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 23 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍnaˆ awˬ e Haˍnaˆ awˬ lawn g'a, Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ e Haˍnaˆ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ htaˇ chaw Eˇlaˍkaˍnaˆ le, Eˇlaˍkaˍnaˆ chaw awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve Haˍnaˆ leh Peˍniˇnaˆ meh ve. Haˍnaˆ chaw hk'e leh yaˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Peˍniˇnaˆ k'oˆ ve chaw yaˇ cawˬ ve. Hk'e k'o a sho-eˬ htaˇ teˇ co yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve k'o, chaw meh ma k'oˆ k'o shu shawˍ baˬ ve, shu awˬ chawˇ maˇ te gaˇ ve, G'uiˬsha hkui-a ve chaw oˇ hk'e tehꞈ shawˍ ve naˉ, oˇ hk'e ve a, oˇ hk'e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o Haˍnaˆ chi Eˇlaˍkaˍnaˆ ve oˇ ve awˬ miˇ ma Peˍniˇnaˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ paˇ awˬ laˬ leh yawˇ a k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve naˉ, oˇ hk'e le te ve a g'a hkanˍ ve a pa taw leh Haˍnaˆ chi yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui chi yawˇ hui chehˇ kuiˬ te leh teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ oˇ Siˉlawˇ miˇ k'oˆ ve, Siˉlawˇ, Siˉloˍ k'oˆ ve le, Laˇ huˍ hkawˇ k'o Siˉloˍ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo k'ai leh awˬ hk'e bon ca lawˬ-e ve le. Oˇ kaˬ lo awˬ hk'e Haˍnaˆ yawˇ G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ mawꞈ k'aw kaꞈ naˇ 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 tawˇ kaꞈ yawˇ maˇ tawˆ ve naˉ neˬ le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo bon lawˬ ve a pa oˇ hk'e ve a, paw hkuˇ Eˇliˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh awˬ bon ca lawˬ la ve oˇ hk'e dawˇ ve law le. Hk'e te leh oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh a, Haˍnaˆ awˬ k'oˆ piˇ ve le, maˇ heˆ, ngaˬ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh a, oˇ hk'e te maˇ heˆ, ngaˬ nyi ngaˬ yaˇ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha geh awˬ lawˬ ve k'oˆ leh k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ Eˇliˆ yawˇ a Haˍnaˆ k'oˆ piˇ ve le, taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oꞈ-e leh, yawˇ htaꞈ yaˇ paˍ ehˉ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ piˇ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ ehˉ Saˍmo-eˍlaˆ chi cuˉ tawˍ peuˬ leh k'oˆ a ve yoˬ le. A shaꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'e htaˇ, hehˉ le yaˇ cuˉ tawˍ peuˬ k'o hk'e nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ shehˆ hk'awꞈ, shehˆ hk'awꞈ hk'e yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve a, yawˇ chi awˬ bon lawˬ a ve le. Haˍnaˆ chi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ piˇ laˇ k'o, yaˇ oˇ ve nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ ngaˬ laˇ tuˬ yoˬ, oˇ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ hk'e ve a pa taw leh yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve chi a, oˇ chi yaꞈ sheh yawˇ bon lawˬ haˉ kuiˬ Siˉlawˇ ve awˬ oˇ kaˬ lo paw hkuˇ Eˇliˆ geh k'awꞈ shiˍ laˬ ve le. Yaˇ paˍ chi nawˬ chaw kaˬ lo bon lawˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve a pa taw leh, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ tsuhˇ a ve a pa taw leh, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ tsuhˇ a ve a pa taw leh ngaˬ shiˍ laˬ ve yoˬ k'oˆ leh paw hkuˇ Eˇliˆ geh a piˇ ve le. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ htaˇ yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ chi ve a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le, naˍ maˇ pfuhˍ piˇ leh jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ tcuh piˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo yehˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o paw hkuˇ Eˇliˆ chi k'o awˬ hk'e leh yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hehˇ chaweh maˇ maˍ ve a pa taw leh, maꞈ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ keu taˍ ve ta k'oˍ kaꞈ sho-eˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o Eˇliˆ ve awˬ yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui a pa taw leh le maꞈ sho-eˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ chi oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˉ k'oˍ pui kuiˬ ve aˉ paw k'o, oˇ ve G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ ca pui la kuiˬ awˬ lo maˇ daꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ geh zuhꞈ ve le. Paw hkuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ oˇ hk'e te maˇ daꞈ ve kanˉ te ve oˇ ve a pa taw leh, awˬ tehˬ k'o, paw hkuˇ Eˇliˆ yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ g'uiˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ aˉ yaˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ k'ai cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw le, paw hkuˇ Eˇliˆ ve yaˇ teˇ g'aˇ maˇ yehˇ-oˬ le. Paw hkuˇ Eˇliˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ hehnˇ chaweh maˇ maˍ ve a pa taw leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ le, maꞈ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo suh tcuh ve yoˬ le. Hk'e te leh yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw paw hkuˇ te leh uˉ peunˍ tuˬ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'e leh le kanˇ paˆ cawˬ ve, yawˇ awˬ e mehˆ g'uiˬ tawˆ leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ bon suhˉ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ e teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ kaꞈ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te la kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la tuˬ le. Yaꞈ sheh saˍ laꞈ oˇ lonˉ te maˍ awˬ htoˇ hk'a shuˍ yawˇ yaˇ paˍ G'uiˬsha nyi ma pa laˇ tuˬ yoˬ, daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ chi ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ Phoebe htaꞈ hu htaˇ ve awˬ lawn htaꞈ le teˇ hpaˍ k'o tuˉ awˬ peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ jaw le. Ngaˬ ve YouTube video hk'aw tuˉ cawˬ le, saˍ laꞈ g'oˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui k'awꞈ na gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ kaˇ jaw mo jaˇ-oˬ ve a pa taw leh teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ jaw sheˍ ve k'o hk'e leh, ngeh chaweh ngeh chaweh k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ k'oˆ law le, teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ law kaˇ daꞈ awˬ leh, ngaˬ geh awˬ hk'oˆ a leh camera leh a tcuhˉ vuiˇ leh le naˍ le hk'e kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaˇ maˇ kaˇ ve a tcuhˉ hto peu laˇ le. Ngaˬ yaˇ miˇ Phoebe htaꞈ ngaˬ hu a htaˇ chaw a shaꞈ 40 hk'awꞈ hehˉ k'oˆ ma le, 40 hk'awꞈ gaˬ ve a pa taw leh, yawˇ hui naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'uiˬ awˬ hk'e leh le, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ yawˇ hui ve seˇ piˍ nyaˍ a yaˇ naˉ neˬ le, naˆ tsuhˇ hpawˇ caˉ daꞈ leh k'o, yaˇ miˇ ma chaw a shaꞈ 40 hk'awꞈ oˇ paˇ awˬ leh yaˇ paw k'o yaˇ ehˉ chi ve awˬ maˇ laꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ naˉ neˬ le, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve oˇ hk'e k'oˆ ve naˉ neˬ le, uˉ nawˬ nehˆ hpawˇ caˉ daꞈ a ma k'o teˇ ceuˬ le hpawˇ pa haˉ cawˬ la ve oˇ hk'e k'oˆ ve hk'e te leh, ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ chi ve aꞈ hu peuˬ htaˇ, oˇ hkawꞈ ha pa gaˬ leh ultrasound dawˆ nyi ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve le. Hk'e te leh, yawˇ aꞈ paw g'a hpeꞈ paw ve leh le, ngaˬ awˬ to yaˇ hpeꞈ paw ve a pa taw leh seˇ yoˬ. Oˇ ve maˇ hpeꞈ paw sheˍ htaˇ, teˇ ha pa hk'e tiˉ loˍ ve hehˉ k'oˆ ma hpeꞈ paw la ve yoˬ. Nyi suhˉ naˍ shehˆ suhˉ naˍ ceh tiˉ loˍ ve hk'e te leh, ultrasound ca dawˆ e leh yawˇ hui meh hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma le, nawˬ paw a ve nawˬ g'uˇ peˬ hk'aw ve nawˬ yaˇ miˇ ehˉ chi Down syndrome k'oˆ ve le chi oˇ ve maˇ uiˍ la puiˉ ve le. Oˇ ve moˍ goˇ liˇ ehˉ teˇ g'uiˬ hk'e le, oˇ hk'e le, oˇ hk'e le hpehꞈ la hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma le. Saˍ laꞈ ma oˇ ve po tcuhˉ ngaˬ nyi ma maˇ sha le, ngaˬ yaˇ awˬ pa k'oˆ lehˬ teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hk'aˇ nawˬ saˍ laꞈ ma k'oˆ daꞈ kuiˬ k'oˆ daꞈ cawˇ leh laꞈ ngaˬ kaˇ hk'awꞈ law a laˇ k'oˆ leh le, ngaˬ hpawˇ lehˬ yawˇ maˇ na gaˇ-oˬ, yawˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve le. Saˍ laꞈ ma oˇ hk'e k'oˆ a ve a pa taw leh, hk'e te leh hk'e k'oˆ k'oˆ ma ngaˬ teˇ yaˇ nawˬ teꞈ chaˍ gaˇ k'o nawˬ g'uˇ peˬ hk'aw ve yaˇ ehˉ ve awˬ g'uiˬ a juˆ yuˬ a leh yawˇ hui chaˍ nyi laˇ. Oˇ hk'e k'o hk'e leh, oˇ hk'e hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve nyi g'a-oˬ hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma hk'e te, ngaˬ maˇ te k'oˆ piˇ ve hk'e k'o, nawˬ maˇ te oˇ hk'e awˬ yaˇ ehˉ ve awˬ g'uiˬ a nawˬ maˇ yuˬ seˆ gaˇ k'o teˇ pawˆ teˇ suhˉ teˇ pawˆ laˬ leh ultrasound ca dawˆ la hk'e k'oˆ k'oˆ ma. Oˇ teˇ nyi kaꞈ yawˇ hui ultrasound dawˆ ve awˬ nyiˇ naˍ liꞈ hk'e ngaˬ g'oˇ piˇ a naˆ tsuhˇ shehˍ a leh yawˇ hui hk'e te nyi ve le, camera hk'aw nyi ve ngaˬ hui kaꞈ g'a mawˬ ve law le. Yawˇ hui TV hk'aw computer hk'aw awˬ ha nyi nyi leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve nawˬ hui yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ g'oˇ piˇ a nawˬ hui nyi leh awˬ nyiˇ naˍ liꞈ hk'e nawˬ hui kaꞈ nyi poˬ. Ngaˬ maˇ nyi-o la, ngaˬ maˇ laˬ, ngaˬ hpeꞈ paw htaˇ ceh, ngaˬ yaˇ hpeꞈ paw ve awˬ nyi htaˇ ceh laˬ tuˬ ve oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hk'e te leh oˇ yawˇ hui ultrasound dawˆ shehˍ hpaˇ chi, dawˆ shehˍ ma chi oˇ yawˇ hui ve awˬ hoˉ lonˉ aꞈ k'awꞈ kuˬ leh ngaˬ tawˇ yaw tcuh laˇ naˉ neˬ le. Oˇ yawˇ hui chi hk'e te nyi k'oˆ ve chi nawˬ yaˇ paw, nawˬ yaˇ paw ve awˬ nyi htaˇ k'o nawˬ yaˇ miˇ ehˉ nawˬ nyi ma suhˍ awˬ lawn caˉ daꞈ leh pa haˉ cawˬ k'o nyi ma suhˍ caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ law a tuˬ loˍ ve, uˉ nawꞈ nehˇ a caˉ daꞈ k'o uˉ nawꞈ nehˇ awˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ a ngaˬ hui kuˬ teh a tuˬ loˍ ve a pa taw leh yawˇ hui teꞈ chaꞈ nyi gaˇ oˇ hk'e k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma le hk'a te, ngaˬ maˇ laˬ, ngaˬ aˬ htoꞈ aˬ htaˇ kaꞈ maˇ dawˆ, ngaˬ paw hpeꞈ paw ve teˇ nyi htaˇ ceh laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chaw le ngaˬ hui chaw naˬ sha hpawˇ maˇ cawˇ k'o saˍ laꞈ g'oˍ teꞈ tsuhˇ te k'ai maˇ g'a le. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ a leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ, k'awꞈ la leh ngaˬ yaˇ awˬ pa yawˇ kanˉ te k'ai ve le. Hk'e te leh ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'o co yawꞈ k'ai, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ k'o zuhꞈ a heꞈ le. Ngaˬ hk'e te leh ngaˬ yehˬ miˉ dawˆ hoˆ a leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ nawˬ ngaˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh awˬ hk'e hk'e k'o awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ geh lo nawˬ geh lo cheuˬ ve daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ lawˬ ve yoˬ le G'uiˬsha geh a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ teˇ hkui shehˆ g'aˇ ceh tiˉ hpeꞈ paw g'a ve, awˬ leuˉ kaꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ neˬ le ngaˬ a shaꞈ kaꞈ gaˬ-oˬ ve a pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e maˇ daꞈ ve yaˇ ngaˬ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ maˇ heuˆ. Nawˬ leh awˬ maˇ daꞈ ve yaˇ piˇ laˇ dawˇ k'o, chaw g'uˇ peˬ hk'aw kaꞈ nawˬ yuˬ hk'awꞈ-e loˬ. Oˇ hk'e k'oˆ leh G'uiˬsha a shu yawˇ awˬ pa tawˇ yaw daꞈ ve hk'e le, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha-oˬ, saˍ laꞈ g'oˍ maˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ maˇ yonˍ. Nawˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ, cheuˬ jaˇ ve yaˇ miˇ nawˬ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e leh le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ saˍ laꞈ ma oˇ ve aꞈ yehˇ leh ngaˬ nyi ma maˇ sha tuˬ, oˇ hk'e k'oˆ ve hk'e k'o G'uiˬsha-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ a meˆ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ piˇ laˇ tuˬ ve nawˬ hk'e ngaˬ ve nawˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ na tuˬ nawˬ ngaˬ chi hk'e ca beˬ la ve nawˬ hkawˇ aꞈ maˇ na k'oˆ leh le, neˇ haiˬ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ a meˆ piˇ leh awˬ hk'e leh le, a meˆ piˇ a ve naˉ neˬ le, G'uiˬsha ngaˬ daꞈ jaˇ ve piˇ laˇ ve aꞈ nawˬ te luˬ gaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ saˍ laꞈ ma htaꞈ yehˇ leh nawˬ ngaˬ nyi ma shuˍ shaꞈ tuˬ, G'uiˬsha maˇ yonˍ tuˬ nawˬ te gaˇ ve nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ geh lo tawˆ-e, ngaˬ taˇ ca beˬ la, taˇ ca lawˇ la k'oˆ leh le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ ngaˬ a meˆ oˇ hk'e te piˇ hk'e te leh awˬ hk'e, G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ loꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh oˇ hk'e te leh bon lawˬ chi a, oˇ teˇ nyi mehˆ g'uiˬ kaꞈ yaꞈ bon lawˬ hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ bon lawˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le ngaˬ kaꞈ. Oˇ hk'e te a leh nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma, saˍ laꞈ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ, naˍ paw hk'aw kaꞈ maˇ geh-o naˉ neˬ le, G'uiˬsha ngaˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ, cheuˬ ve yaˇ miˇ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma k'oˆ ve hkawˇ a ngaˬ maˇ yonˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ a ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ chehˇ sha cawˬ, nyi ma maˇ sha tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ le, chehˇ sha cawˬ sha, caˇ keunˍ caˇ cawˇ ve hk'e le, maˇ maw maw k'o ngaˬ yaˇ paw tuˬ ve a pa taw leh le, oˇ hk'e te leh awˬ shu chi ma ma kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yonˍ leh suhˍ ve awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ aꞈ ceh bon lawˬ laˇ tuˬ ve aꞈ ceh k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ maˇ hkanˍ yoˬ. Saˍ laꞈ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˉ neˬ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ ngaˬ hpeꞈ paw ve awˬ nyi gaˬ la leh awˬ hk'e ca hpeꞈ paw, hpeꞈ paw peuˬ leh ngaˬ yaˇ miˇ oˇ ve aꞈ yawˇ hui saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai ve teˇ naˍ liꞈ mvuh ve yoˬ le. Yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, chaꞈ nyi tehˆ nyi leh ngaˬ yaˇ miˇ oˇ ve aꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ la htaˇ le, saˍ laꞈ ma yawˇ aꞈ hpeꞈ paw paˍ saˍ laꞈ g'oˍ ma k'oˆ, saˍ laꞈ g'oˍ le k'oˆ ve, oˇ na suhˍ ma naˉ neˬ le yaˇ ehˉ aꞈ ca k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ la naˉ neˬ le suhˉ yoˬ. Yawˇ hui suhˍ k'ai leh hpeꞈ paw peuˬ leh yaˇ ehˉ oˇ ve aꞈ teˇ naˍ liꞈ hpaˆ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi peuˬ leh, ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve aꞈ yawˇ hui ca yuˬ hk'awꞈ la htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le le, oˇ nawˬ ve yaˇ miˇ ca everything is normal k'oˆ ve le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ teꞈ tsuhˇ pa haˉ maˇ cawˬ naˉ neˬ le oˇ hk'e k'oˆ la. Ngaˬ teˇ pawˆ teˇ oˇ ve k'oꞈ e hk'oˆ zaꞈ ve le, yaˇ hpeꞈ paw peuˬ leh k'oꞈ e hk'oˆ zaꞈ ve, Praise the Lord teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, I know God give me the best k'oˆ leh le ngaˬ oˇ hk'e teˇ pawˆ teˇ seˇ yoˬ k'o G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve le. G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ naˉ neˬ le, G'uiˬsha nawˬ daꞈ jaˇ ve piˇ laˇ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e te leh, peuˬ leh awˬ le, seˇ yoˬ yaꞈ peuˬ leh awˬ teˇ suhˉ hk'e gaˬ leh awˬ, oˇ ngaˬ g'oˇ peꞈ aˉ kuiˬ seˇ hkaˇ awˬ g'a k'awꞈ maˍ e k'oˆ ma le. Seˇ hkaˇ awˬ saˍ laꞈ g'oˍ ma ngaˬ g'oˇ peꞈ aꞈ htaˇ nyi laˇ paˍ naˉ neˬ le, teˇ ha pa le le g'oˇ peꞈ nyi laˇ paˍ saˍ laꞈ g'oˍ ma oˇ ve geh awˬ k'ai leh yaˇ ehˉ oˇ ve aꞈ, yawˇ hui yaˇ paw peuˬ k'o g'a k'awꞈ maˍ e ve aꞈ pa taw leh le. Ngaˬ yaˇ miˇ, nawˬ yaˇ miˇ chi awˬ teˇ ceuˬ le le okay laˇ k'oˆ la le. Oh my God, it's give me the best k'oˆ piˇ le ngaˬ kaꞈ kaˇ lawˇ hkawˇ yoˬ leh, oˇ ngaˬ ve G'uiˬsha awˬ ngaˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ piˇ laˇ ve oˬ, teꞈ tsuhˇ paˍ haˉ maˇ cawˬ, teꞈ tsuhˇ pyaˆ taˍ naˍ maˇ cawˬ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh le, yawˇ saˍ laꞈ g'oˍ ma oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le yawˇ, oˇ nawˬ you are lucky k'o naˉ le, yawˇ hui G'uiˬsha maˇ yonˍ ve aꞈ pa taw leh nawˬ hk'e bon daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui naˆ tsuhˇ hpawˇ caˉ daꞈ leh yawˇ hui hkaˆ maˇ ve, yawˇ hui k'oˆ ve k'oˆ lehˬ maˇ lawehˇ k'o naˉ neˬ le, yawˇ hui k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ ve, hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ chi awˬ bon daꞈ jaˇ law oˇ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ hui naˆ tsuhˇ hpawˇ caˉ daꞈ k'o awˬ hk'e, tawˇ pa te k'o awˬ hk'e leh laꞈ maˇ hk'eu maˇ hk'eu uˉ nawꞈ nehˆ maˇ biˇ ve paw la yoˬ k'oˆ a k'o awˬ hk'e oˇ hk'e paw la ve k'o naˉ neˬ le, yawˇ hui naˆ tsuhˇ hpawˇ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha geh awˬ le yaꞈ sheh k'oˆ hk'a shuˍ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaˇ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaˇ, yaꞈ piˇ le. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ laˇ paˍ chaw saˍ laꞈ g'oˍ ma lonˉ cheuˬ jaˇ ve, naˆ tsuhˇ hpawˇ cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ ma lonˉ k'oˆ ve yoˬ le. Nawˬ yaˇ chi awˬ paw la k'o, oˇ ve maˇ biˇ ve maˇ hk'eu ve paw la tuˬ ve yoˬ k'oˆ a ve naˉ neˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ maˇ hkanˍ yuˬ a ve aꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ cheuˬ jaˇ ve yaˇ miˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve aꞈ pa taw leh ngaˬ hkanˍ yuˬ a ve hk'e le G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ g'oˍ saˍ laꞈ ma hui hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ hk'e k'oˆ nawˬ hui a, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ chaw, ngaˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ suˆ ceˇ suˆ piˇ a laˇ ve yoˬ le. A suhˉ teˇ suhˉ, a suhˉ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ, a suhˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ hehˉ le, cuˇ yiˍ awˬ saˍ laꞈ ma g'a ca mawˬ daꞈ e ve le. Ngaˬ hui chaw teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ oˇ ve yawˇ hui class teacher le a taˉ paiˍ sheˍ a maˇ ca mawˬ daꞈ e ve. Ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ chaw moˬ coˬ cuˇ yiˍ aꞈ taˍ henˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh teˇ hkui liꞈ nyiˇ taˇ henˇ ve teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ yawˇ hui student of the month k'oˆ ve le teˇ hk'awꞈ le le awˬ hk'aw teˇ ha pa k'o, liꞈ henˇ cuˇ yiˍ yaˇ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ve naˉ neˬ le cheuˬ ve saˍ pyaˆ naˉ neˬ maˇ hkawˇ k'o hk'e leh saˍ pyaˆ suˆ oˇ hk'e piˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ maˇ ehˉ piˇ ve naˉ neˬ. Ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ chaw le, oˇ moˬ coˬ cuˇ yiˍ aꞈ taˍ henˇ htaˇ kaꞈ leh teˇ hk'awꞈ le le g'a ve k'oˆ ma hk'e te leh, yaˇ paˍ uiˍ nyiˇ g'aˇ htaˇ k'o liꞈ maˇ g'a, liꞈ maˇ g'a te cawˇ ve oˇ hk'e te cawˇ ve k'o naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ chaw liꞈ taˍ henˇ aꞈ kaꞈ taˍ leh shu hawˉ maˇ chehˇ, shu hk'oˆ tiˉ chehˇ ve, a suhˉ teˇ suhˉ saˍ laꞈ ma ca Wi-Fi maˇ miˇ laˇ ve law, Wi-Fi maˇ miˇ laˇ ve law, eˬ laˇ teˇ hkui Wi-Fi maˇ miˇ laˇ ve law. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh le, G'uiˬsha chaw nawˬ yonˍ k'o nawˬ lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ ve law le. Ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ chaw, ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ chi ve aꞈ G'uiˬsha nawˬ daꞈ jaˇ ve piˇ laˇ ve cheuˬ jaˇ ve yaˇ miˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh awˬ lawˬ yuˬ a ve hk'a shuˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, shu hawˉ maˇ chehˇ saˍ laꞈ ma k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le ka naˉ te cha maˇ k'oˆ, liꞈ g'aw hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh nawˬ yaˇ miˇ k'o htawˆ yoˬ k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui cawˇ g'a ve maˇ heˆ le, G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'a le G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ, nawˬ lawˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la ve yoˬ. Hk'e ve aꞈ pa taw leh le, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ taˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ kaꞈ hkui ve taˇ te piˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, G'uiˬsha nyi ma pa laˇ ve awˬ nyi htaꞈ law leh awˬ hk'e leh le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ na k'o kaꞈ bon lawˬ piˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh le, ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo nawˬ to nawˬ to a naˍ hpehꞈ leh awˬ hk'aˬ nyiˇ ha pa g'a chehˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ ve, ngaˬ ve a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve a naˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ ve a naˬ na-e la peuˬ k'oˆ leh awˬ teˇ nyi le le nawˬ oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve a naˬ na-e la tuˬ ve yoˬ le. Hk'e-o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chi hk'e ma ceh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ lehˬ ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ le G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha hkawˇ na leh, le haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ tawn chi hk'e ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ shaˍ le. Nyiˇ tawn teˇ tawn mvuhˇmiˬ sa taˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e k'oˆ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le bon jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ.